Widih, widih, banyak sekali mobil-mobilan teman. Wah, sudah berjeret panjang sekali mobil-mobilan truk oleng teman. Wah, kita akan memasukkan satu persatu mobil-mobilan yang berbaris ini teman. Wah, di samping sini ada mobil truk pasir berwarna merah dan juga kuning teman. Wah, dia bermuatan mobil beko eskavator keruk pasir teman. Widih, keren sekali teman. Wah, langsung kita masukkan ke dalam mobil truk oleng yang pertama teman. Widih, keren sekali teman. Selanjutnya ada mobil truk pasir berwarna kuning dan juga biru teman. Wah, dia bermuatan mobil balap warna biru teman. Widih, keren sekali teman. Kita masukkan juga ke dalam mobil truk oleng yang pertama teman. Widih, mobilannya keren sekali teman. Wah, di paling ujung sini ada lagi mobil bus Tayo yang menggendong mobil bus Tayo kecil teman. Wah, bus Tayonya berwarna hijau muda teman. Widih, keren sekali teman. Wah, tidak lupa juga kita memasukkan mobil bus Tayo yang besar. Di atasnya ada mobil balap warna kuning teman. Widih, keren sekali teman. Di belakangnya masih ada mobil bus Tayo yang menggendong mobil bus Tayo kecil juga teman. Wah, sama-sama berwarna kuning teman. Widih, keren sekali teman. Wah, kita masukkan juga mobil bus Tayo warna kuning yang menggendong mobil balap warna merah teman. Wih, keren sekali teman. Selanjutnya di sini ada lagi mobil truk pasir berwarna putih dan juga hijau teman. Wah, dia bermuatan mobil molen berwarna merah, hijau, kuning dan biru teman. Widih, keren sekali teman. Kita masukkan juga ke dalam mobil truk oleng yang pertama teman. Wih, mobil truk oleng yang pertama kita sudah penuh dengan mobil-mobilan teman.